hiçbirimiz pes etmeyeceğiz artık Bamsı. Ertuğrul Bey'imizin yanında onunla beraber mücadele edeceğiz. Edeceğiz Halime Sultan. Gidin şimdi. Aktolgalı. Gördüm ki bir insanı en çok yıkan ne düşmanı, ne omuzlarındaki yük, ne de çektiği çileymiş. İnsanı en çok yıkan, en yakınlarından aldığı yara, yediği hançer, uğradığı ihanetmiş. Anlaşılamamak mahvedermiş bir yiğidi. Tüm gerçekleri haykırmasına rağmen kimsenin seni duymaması parçalarmış insanı. Bunu gördüm. Şimdi daha da iyi bilirim. Şunu da iyi bellesinler ki biz önümüze çıkarılan tüm engellerle, tüm tuzaklarla, tüm yasaklarla vuruşa geldik buraya. Bundan gayrı da hak bildiğimiz bu yolda vuruşmaktan da, vurulmaktan da geri durmayız. Ölmek için can attığımız bu davada karşımıza çıkanlar canımızdan da, kanımızdan da olsalar yaptıklarımızdan geri durmayacağız. Ne yaparlarsa yapsınlar, ne ederlerse etsinler, hepsi boş. Yücelerden gelen haber var. Buna mani olamayacaklar. Gel yiğidim. Ağabey, anamın ettikleri seni üzer. Bilirim. Anam da bunun bir kaza olduğunu tez vakitte anlayacak. Zaten sana ettiklerinden sonra gönlü kor gibi yanar. Bilesin ki gayrı yolun yolumdur ağabey. Eyvallah Dündar'ım. Eyvallah. Gündoğdu abim toyu toplar. Bey olmak için elinden geleni yapar. Anam direndiyse de nafile. Gayrı beylik ateşi otağı sarmıştır ağabey. İmdi ne edeceğiz? Ağabeylerimin ettikleri karşısında durup bekleyecek miyiz? Ağabeyim toyda bey seçilerek beni durduracağını sanır. Eğer bey seçilirse hiçbir meselenin kalmayacağını zanneder. Lakin öyle değildir. Ben dursam düşmanlarımız durmayacak. Düşmanlarımız dursa tarih durmayacak. Ben sussam, hiçbir şeye karışmasam hakikat susmayacak. Ben dursam bize yazılan kader mutlaka tecelli edecek. Ağabeylerim ne yaparlarsa yapsınlar. Biz doğru bildiğimiz yolda menzile varmak için mücadelemize devam edeceğiz. Bu yola çıkarken yalnızca Allah'a güvendik. Ondan âlâ da dayanağımız yoktur. Sungur Tekin haklı çıktı. Ertuğrul'un eline kardeş kanı bulaştı ama. Neden? İnadı yüzünden.
hepimizi uçuruma sürükler. Kurban olam beyim. Sungur'la bir olup seni ezdiğimizi derdin ana. Ne oldu? Ahvali görürsün. Ah ah. Vaktiyle bütün bunlara dur diyeydim. Bunların hiçbiri başımıza gelmeyecekti. Artuk Bey, nedir oğlumun ahvali? Çok şükür ki Ertuğrul Bey'im ilk müdahaleyi yapıp kanamayı durdurmuştur Ayma Hatun. Hayati tehlikesi yoktur. Tez vakitte iyileşecektir inşallah. Çok şükür. Kardeş kanı dökülmüştür. Gayrı ne fayda? Ateşe körükle gitmeyesin beyim. Bu bir kazaydı. Kazaydı öyle mi?